alit-alit sinarang sami punapi gatra angge dumungi sarang sami kena rahayu deh angge semakin titiang jagi latara materi ingge kudu pola sebelumnya titiang milih tempat sami jagi latara materi ngangge metode GTM utawi Grammar Translation Method ring metode GTM punika kasengguh metode sanekase nika mawinan metode punika mata tujuan ngewantu para siswa ngewacen utawi menghargai karya sastra. Angge ring metode punika wonten aturan-aturan pengajaran sekali kebahasaan ring sajroning ngewacen talerna. Selanjutnya titang jagi maparang utawi latarang materi indek kruna pola. Tapi nika kruna pola inggih kruna pola inggih punika kruna sanes sampun maduwe utawi poleh wewohan utawi pengater anu swara sekadi pengater nyemenange. Napi mawinan kawasane kruna pola santukan kruna pola punika kruna sane poleh pengater anu swara sane ngubah kruna aran dados kruna kriya sekali kruna aran sampat dados kruna kriya nyampat. Kruna pola suaranya inggih punika kruna-kruna sane kakawitin antuk aksara wianjana je, se, minakadi cicil dados nyicil, jemak dados nyemak, miwah salib dados nyalip. Selanjutnya ring kruna pola suara me inggih punika kruna-kruna sane kakawitin antuk aksara wianjana be, minakadi balih dados mebalih, payas dados mepayas. Kruna pola sane mesuarana inggih punika kruna-kruna sane kakawitin antuk aksara wianjana de, minakadi delik dados nelik, teket dados neket. Selanjutnya ring kruna pola suara nge inggih punika kruna-kruna sane kakawitin antuk aksara wianjana ke, lan aksara suara a, i, u, e, o taler arda suara ye, re, le, we. Minakadi olah dados ngolah, lawan dados ngelawan, miwah sane lianan. Inggih sekali contoh soalnya i bape jemak nasi di paon. Sampun kapolohang dados i bape nyemak nasi di paon. Kruna jemak punika inggih punika kruna aran sane mawit saking kruna lingga. Sampun kapolohang dados kruna nyemak. Kruna nyemak punika inggih punika kruna kriya yening ring basa Indonesia nyane inggih punika kata kerja. Saking Larsen Freeman Warse Doang Talidase kawontenan teknik mengajar sane poleh kawigunaya nganggen metode GTM puniki. Metode sane teknik punika kawastanin fill in the blank. Ring teknik punika mata tujuan antuk ngicenin latihan-latihan majeng ring para siswa. Risa jroning ngawigunayang kruna-kruna ring teknik punika para siswa kaicenin siki lengkara sane rumpang. Selanjutnya para siswa punika nyawurin pitaken sane wonten ring lengkara sane rumpang punika. Inggih duani asa punika sane mangkin titiang jagi ngicenin alit-alit sareng sami latihan. Titiang jagi ngicenin lengkara sane rumpang mangde alit-alit poleh nyawurin nganggen kruna pola. Sekadi soal ring sor puniki Rahina Radite Losari bangun semengan ngelantas titik di natahne. Ring lengkara rumpang punika sepatutnya A. Sampat, B. Nyampat, C. Kasampat. Manut saking alit-alit sapunapi enggih durus antuk cawis. Enggih cawisan sane patut ring soal sekadi iwau punika inggih punika B. Nyampat. Enggih wonten
sadaya sapunika materi indek kronopola sanehangan metode GTM sane sampun kalatarang oleh Titiang. Puputan Titiang antek krama santi Om Santi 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 Om. Suksema.